Joseph Guy Vincent Duverger. Zordi le 8 mars. To kone ki sa ve dir? Toi homme, moi femme. C'est la journée internationale de la femme. Mwa mo koze, twa to exekite zordi. Non, to pa'nn konpran konsep la, mo krwar. La journée, c'est la journée des droits de la femme. Mase. Non. Le 8 mars, c'est la journée des droits de la femme. Autrement dit, c'est pour koumsi mettre en valeur les droits de la femme. C'est pas pour une question de supériorité, c'est une question d'égalité. Mase! Pli for. To pa'nn konpran, to pa'nn konpran. Pli ba. To pa'nn konpran. Mas mo gro zortey. Mase! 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 Chérie, to pa pe konpran konsep la ditou. La journée de la femme, c'est pour donner à la femme les mêmes droits que les hommes. C'est pas pou ki fam vinn domine de bann zom. Mo pa'nn demann twa tousala, mwa, mo dir twa amenn mwa twalet. Ale, om, a mon servis. Ale, bann zom for zot, amenn mwa. To pe bwar dite? Kot mo kafe? Kot mo manze? Reponn, om. Cheryl, mwa, zordi, mo pa pou profit nanye, mwa, zordi, mwa. Mwa. Twa, to pa bizin profite, twa. Fer konbien bann ane ki bann zom inn profite de tou bann drwa? Fer konbien bann ane nou pa ti ena fam CEO, aster la fam vinn CEO, aster fam ki mari dan lakaz. Ya, ya, ya. To'nn bliye enn zafer. To'nn bliye enn zafer zordi. To pa rezinbe. Se mo laniverser, Cheryl. Vre, ki dat zordi? Le 8 mars. Bel, bel egalite, se pa ki egalite, se pa ki egalite. To le mo sof to dite? Non. Les li. To le mo fwet twa? Non. Les li. Be ki to le? Be, mo, egal a egal, mo fer mo dite momem. To konpran? Se sa. Mo indepandan. Aprann inpe.